uThixo akamnikela uDavide esandleni sikaSawule. Elilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngokunangona phakade. Amen. Ngiyakhwelela shona. Hayi bodie. Kodwa khade bendihalela uqala kule nto ithi Matshezi umntana xa efika emhlabeni kuba kwiminqweno emibini ephezulu kwenhloko yakhe. Yeah. Umnqweno oqala ngomzali into ba apha ekukhuleni kwalomntana nqwenela into bangayinto ethile athi kaphe kunqweneni kwakhe ancedise ngemizamo. Omnye athengisa amaqanda elungiselela ukukhula kwalomntana, omnye aqovula amagwinya elungiselela ukukhula kwalomntana. Kodwa along the way ukhona umnqweno wesibini ungabonwayo. Ngoku wena mzali ubhizi usenza yonke lento kanti izulu majola linowa umnqweno. Athi omnye umbhalo ndihluthi into ndisayithanda. Ndicinga into Matshezi kwenzeke loo nto apha. Uyazikhweshina intoba kutheni so early ikhawuleze wemkuzodwa. Kungenxeni yoba njengoba bebalulekile kuwe kukho indawo ebengcono ngaphezulu kwayo kuwe kuThixo. Athi omnye umbhalo emzala nizawubuye nimzuze engaseliko ikhoboka. Nibuye nimzuze usodwa. Sikule ncwadi yalo malusi okanye lidlakadlaka xa ndilipicturisha Ndlovu alinazo nezihlangu zeqabaka. Ikwekwe ekhulele ezilalini izawuzazi izihlangu zeqabaka. Kuthi xa kufuneke kubhekwe ediphini amanye amakhwenkwane kwizihlangu zeqabaka. Akabalwa kubantwana abangcono belikhaya. Akabalwa. Uthi unobalisa de athelekiswe nezilwanyana zasendle akho mntu ukhathalayo ngalonto. Kodwa kukho abantwana abangcono abafumana yonke into apha endlini. Kuthi nokutya kwakhe ufika sekubanda ngoba akana value apha ekhaya. Ntwana bakaThixo linikiniki lento engakhathalelekanga. uDavide linikiniki lento engahoywanga engabizwa negama layo. Uthi umbhali de athelekiswe nengonyama akukho mntu uconsent ngaloo nto. Ndinqinele xa ndithi ebazalini akhona amathuba abantwana abangafani. Athi ngoku azama ngokwaneleyo kodwa imizamo ingabonakali. Angivumi ingoma yophelela phi imizamo yami. Kodwa kwenzeka isimanga. Nandilumlibali kwenzeka isimanga kule vesi Radebe. Kwenzeka lanto ikayenzeka kuMoses ekholwa enqwemeni. Uthi umbhali ngelixesha akholwayo bekufanele intoba abantwana abangamakhwenkwe bayabulawa. Kodwa kwenzeka isimanga soba akholwe ngumntu wale ndawo bafunwa kuyo abantwana. Wasuka uThixo wajika le meko endaweni yobabulawe yangoyena uthandwayo. Thabatha lo mntwana umanyise ndawunika umvuzo ngayo. Lona bakaThixo kwenzeka loo nto apha ngoba emva koba uDavide eleqwa zizinto sibhaqa ethandwa ngumntana wetshaba. uDavide ethomana noYonathani. Uthi umbhali debenza umnqophiso bantwana bakaThixo. Ngoku benza le nto sele uDavide engunyamambi kuSawule ngenxa yengoma evunywa ngomama.
ithi uSawule ubulela amawaka kodwa uDavide ubulela amawaka angamakhulu. Yabangela loo nto kubekho ubutshaba phakathi kwabo bantwana bakaThixo. Kodwa ngoku apha simphathe ngicalasa uDavide eshiya izinto zasebhotwe engicalasa. Wathi umuntu onenhliziyo wancama isikhundla sasebhotwe wayeuthanda inikiniki. Yeka hamba uzodwa. Yeka hamba uzodwa. Ndifuna ukuqinisekisa ngento ethi kukhona namandla ngoku. Khona namandla Radebe ngoku. Kaphazamela mbhalothi befile nje kodwa basathetha. Khona namandla ngoku uzodwa. Seningaqumbi niqalekise akaxoki la mbhalothi ababonke bafa ngokholo bengawafumananga amadinga. Uthi umbhali bawabone kude bawalangazelela bavuma oba bangamandwendwe emhlabeni bantwana bakaThixo ngoba labaya bavela phansi bethe wampu ingubo ezimhlophe bantwana bakaThixo abaphumileyo emandezelweni bantwana bakaThixo. Ukulongonza uzodwa ukulongonza engasentsha yanini imthima ngokwenene. Awukhwele onakele kakhulu kodwa isiqinisekweni naso olwenqumo liyovula indlela yakho Matshesi. Olwenqumo liyothi kwezindawo besivalekile lufike lufule. Okona esakujonga ngoku kukhona namandla. Uyabona Radebe, mandiqithe kule nto ezigindasi nizohlala phansi. Sawukhwelela. Oba ufuna ububona ubomi babunjani ungumuntu omtsha sondela kuThixo. Andiyazi i-background kaZodwa kokwabo kodwa ndiyazi ecaweni ingqinisa bendinayo shwami. The minute usithi ndamkela inkosi njengomsindisi nengxaki ziyenyuka. Kulapho kanye kuqala khona ubomi benkathazo. Uncedwa yintoni ke umuntu ofika kulo meko? Uncedwa kumane sithi siyakudumisa Thixo, siyakuvuma unguYehova. Ukwenzela intoba xa sifika amanu Thixo esifukula asikhonzeli oba singaphuphi, asikhonzela oba singafika buhlungu kodwa ngomzuzu wokugqibela singabi nakwaliwa. Yile nto umbhali noba lona umnquba ungachithwa kodwa sinesakhiwo sinakhiwanga ngasandla. Mabasanele la mazwi osehlala kuzo zonke indawo ayiwasikelele ngoku nangona phakathi yami.